Kardong karbeng long ra dan thon same tase pini neli atumi lok sabha long ilitum karbeng long MP kaning je pon alam se pini nal tuman than bonje to ya video bang upload lo la pen pena news channel long same tum thek ponong lo tame pena na tum pulo ni tum areng lo kalam chin ne det pena jok kupi tong aning je lo ne neli tum chini pami medelo la sinali to nangli na explain tha po sineli phan pulo la sineli tame na tum phane paklar ponji hansi bor ipo pini labang sob thak sining je po la seli tum thek ponong lo je ke dam tangar ni pen Lok Sabha long session cheng pontang lo la pen motion of thanks along haladak ilitum MP Sri Amar Singh Tiso alang li pen jok alang li pen samya por joeno sining je dun lo la pen alang li kaning je dun kachuro pen se pangcheng pon lo athe kopia poloma plotang te Modi Sarkar wang lo pu pen ke North East aphan pinang an ale a benefit ki PC ki ong posepu penang analle ki long no si ki ong posepu labang so pena pot alang li churu par pik lo posepu lapen ke non ke North East salong ke do anatum sitame India solo pukachi pu ning theklong men se chi pulo ning ki bia ve pen ben se kaduka ve sitame chiki klong ben se chi pulo pu sialang li pen sitame paklang pon no lapen ke hin pen bangke Congress aphan bangke thai so pen ate hang jong klok ason se alang li jong pon lo je Congress atum ke claim bom hut ke lapuson kali pu sialang li pen pu pon lo je North East mate tribal so tum han ke papi hup lapen lang pon pe development thang na development ta pipe pu sialang li ningje pon lo lapen pu thora lang li ka ningje pon thu bangke lapuson helo BJP mate Modi Sarkar wang lo pu pen ke nahok non je North East sangkang BC especially Karbiang long sitame insurgency sitame power dead lo pusipu insurgency mane arlo song je hempre kamen pen arlo kido mate son thak thak a group ke seng la puson ke pawe dead lo puse alang lipen pulo labang so pen apot home minister la pen ke prime minister phan sitame choro parpik lo puse alang li ningje pon lo je Karbiang long ke insurgency pomasi awe delo mane hempre ka joine pen lapu tang harlo song ke seng na ho pula haya bang ke power dead lo posi choro pik lo posipu la penon ke alang litum je BJP mate Modi Sarkar pen a kemang pon je tribal aso tum phane pa develop je paching thurji pus alang to kemang ke pa playing pon pot sitame choro parpik lo posipu la pen non sitame che thek ponong lo la pen playing pon tang lo pus alang li pen pu pon lo je development na hin ponon kaprek ajade hin ponon transport and communication na hin ponon kadoko we hin sitame mesen la pen ke kaching thur pon bom si thek ponong lo posi choro parpik lo pus alang li pen ningje pon lapen kialang li penangan civil service ahin sitame pupondo APSC UPSC lapen ke university ahin sitame athe ko pipoloma uploadang telitum tribals mate especially Karbi atum kya ke sungdo athe APSC UPSC long sitame je MIL di MIL a subject the kok MIL e upiloma uptang te tum Assam nomhan ke Assamese Bengali lapen ke Boro la ke thomang bong men seli tum chongwai do nei la posili tum bang ke akisung do kok nang liong si UPSC piduni blodang teli tum Karbi tum ke kisung thepik lo thya sami sabang ke li tum thek nang kok po MIL de la posi la hai hen sitame ka exam ji mate ka pat jok monje phan selang li hada ka seang tong chi bidun lo la pen ke si piana bang ke aku ki pudun thro bang ke la hen lo je Assam University di Dipu campus la sitame full fledged ke upgrade ponje phanse lang li ka chuning ri pon sitame dolo la hai hen bang ke li tum me pik hangjang lo athe ko pi poloma protang te li tum arleng atum sitame non ke APSC UPSC long ke to konje tum sami to pik lo la pena ki sung bang ke la hen lo MIL la bang ke li tum exam vek nang pathe tum ki English se ka do ko sitame prefer ke ong la lo la pen ke university sitame tum upgrade vek nang po full fledged bang ke pon vek nang po la hen lo lang li ki pudun ke lapen ke sia bang ke labang sopor hosi alang li article 244A alam sitame ning je pon lo je Karbi atum arjak de include pena ke mang do je la ke article 244A mate tum Karbiang long aphan hemprek abuthak walang li labang so ke jai pon hot litum kadogoi summit thek pon long je halabang so hosi prime minister sitame nang plaplut amase nang plaplut amase labang so article 244A puthak bang ke alamang ke lapan klar o idelo je apthya put se prime minister nang ki lut nang ki entry hero entry South Indian hero entry nang naklo jalang li wanglo kaduk ko summit thur japlo la pena se ke thep ke theng pen hang jolo amase article 244A alamang ke ase we to that ase bi to he apu bang se hang thu jolo setame labang so poro se alang li pudun lo la pen than lo je Karbiang long ke mang ke la lo article 244A komantu sin implement jima ajak ning plui pen ka che
song lo palang li ning je bang ke ning je petang dun lo setami ase bang si clear de lo thipi pon ma blotang te hadak prime minister nang ge lut pen ma se penang an bang ke ase ge the pen chi thip ke theng pen se hangjo son se thek pon long Demand of the Hill tribes of Assam for implementation of Article 244A of the Constitution of India. Exemption from appearing in MI. lapen kelang li puthot appoints jong pon thulo je ke pachun pon pe mate ke papleng pon pe son duk piklang ko piloma plotang te je ilitum kaduk we same chini ji ilitum khainok be tum alang litum resim kang tang ka chi o same penang anlam don che tok do MOU MOS1 MOS2 la bangso ka che tok do la bangso ka che tok sitame kaduk we same ke papleng pon labje phan sialang li speaker ang no ning je pon lo lapen chuning ri pon lo la non constitution amendment 125th constitution amendment along sitame alang li kipu dundo je 6 schedule arona tang ateng pen kapache jalong ji the people lo blotang te constitution yang se amendment lo blotang te litum kaduk we same chini kaduk ka we tum han same opinion hang la pen suggestion hang la son thak thak se litum kar biang long pen sitame pidun lo asila bang so teng pen ke deng ponji la pen ke 6 schedule arona tang pen ke paklem pon long je phan same alang li hadak paklang dun lo la pen hang dun lo la puson si alang li kaning je pon do thulang SC ST la pen OBC la kaduk ka we tum han sitame aman ki pi peje phan selang li kaning je pon same do athe ke dam tang ning kan men ke ST SC OBC tom phan ke bichre pusipu je la tum phan ke kurkang dai po ma si kachene ka holo pen kelang rop kelang red kelang ai pen si playing set pusipu la si nona bang ke li tum ke modi sarkar nang le lo pu pen ke li tum amana peng same chelong lo athe lang dam lo president Draupadi Murmu sitame alang li sitame inut tribal saso ST pen si kurkang dai pen si alang li president man lo la pen ajok si litum answer se tribal satum sitamia aman na peng chelong dun lo la pen ke kedam tang hod lang dam lop lo tang te congress hod ke je kachene ka holo pen se pleng set po salang li pu pono asi non ke kaduk ka vetum samia man peng ke pi kaduk ka ve man chipi se roi charlie nang po salang li pen pudun lo la pen ke charlie dunang ji charlie dun tha po salang li ki pu se tameto sialang li charlie dun tha pu ke kupiloma pang te congress atom hanlang ding me salang li pulo athe congress atom ke ja hot ke je tribal sa so la pen north east area phan ke lang tuma kang hon kang gen so ve pusipu la bang so area ke la ke disturb areas mane ron mai ka chithu ke che that pen lok sikai ke sitami playing set la pen ke pupu militants atum arlu ke do tum pen se playing set amasi hada ke disturb areas pu alang li tum pen la khapon det amasi ko piloma blotang te congress atum ke jabom hot ke kupil sike claim lo ma blotang te tribal sa so tum phan encounter pu selang li jong polo encounter mane thangnat penia avipin pen abop de la pen ke si pen bang ke arrest jail ke pat hap la puson se alang li jong pon lo kopi poloma plotang te hala bang so hot ke Armed Force Special Power Act di aspa pula bang so pot na introduce that mate nang bikok pena jok si la bang so along ke lang damlo pang te power pidet full power aning hang aling kumar phan ma lang tum suspect ateng lo plotang te apop long shoot and side di direct sila ke apop lo la bang so nang bikok ke kumar tum lo ma plotang te congress atum pu sialang li pen jong pon lo la pen hala bang so penang anatum thang bang be dai be pin atum France tami dam nang lo pusipu la sila bang so pot ka terek mate ka pavire kumar tum lo ma plotang te la ke non modi sarkar nang le det pen sila bang ke pawir pon lo po salang lining je pono la si congress atum lahen lo manang tum tribal sa so tum pan kang hon ka che paklang po salang li pen jo pono nali tum charlie dun tha po salang li pen pulo Narendra Modi long charlie dun tha ko puson si khai phan pon rapet paching thu rapet jima pu pinyar ni north east ang kang long ka develop long la ki ko maruma pang te prime minister ke mang ke do pena jok si ching thu long lo po salang li pen jong pon lo la pen alang li hindi pen stami kaning je do la pen alang li penangan bok lo congress atum phan labang song bong pen non nili na to hane paklang bonje bang ke rada tum ben ko pisi criticize bon loma la se labang so video long ye tum thek pon long penang ana dema lo social media long ke post dolo la pen comment long tum lang dam lo bang te rada tum ben ki pu pon chho bang ke la puson hen lo je la pu anna da hem prek ke hang lai po si pulo je athe pi pon ma putang te ha prang hot pen ta aprang MP jayanta rong pi pen chenglok ka dok ka MP tum sami alam ge pen purdun lo setame long bang ke long le la sinona bang hem prek sigenang po pusi pudun long la pen penang ana tum bang pulo je lage non ke vote beng lo election ke le posi alam mang ke pin pudun di lo ke pusi penangan tumang comment pidun lo apen penangan tumang ke pudun lo ajat le punon to election aphan punon ajat aphan punon setame alaman ke pin pudun lo ke parliament ong ledun lo ke itu make menga son ase yang tong mang ke ledun lo ke meseno la puson ke claim ke potum stame dolo la pen penangan no mi ke rodon stame dolo se critics mane penangan criticize bang ke
50-50 lo pena andum ke ro lo la pena andum ke kasor sar lo pena andum ke mission lo je lapuson kaning je don ke la ke sia sahos nang kok courage nang kok pusi pena andum pulo lapuson dak thak kaning je pon bomi phansi towar cholang lo potum tadolo pena andum ke la ke thang ta gari lo politics lo la si hala article 244A alam kaning je hot ke RD ta bedelo pusi pena andum pulo pena andum ki pudun pregram dolang sita meni likat do mat ke ning je ponet elo sipini nilin lan si ning je pon chokko kardo